Görüntüler Şirinevler metrobüs durağında. Arıza sabah saat 9 sıralarında yaşandı. Mesai yetişmeye çalışan vatandaşlar metrobüsler ilerlemeyince durup yürümeye başladı. Şirinevler'de metrobüs arıza yaptı durdu. Hemen arkasında ise onlarca metrobüs vardı. Bekleyiş başladı. Vatandaşlar beklemeyi göze alamadı ve metrobüslerden inerek yola yaya olarak devam ettiler. Sıkışık metrobüs trafiğinin arasında yağmurun altında koşarak ilerlediler.